Elle est à toi cette chanson, toi l'Auvergnat qui sans façon m'a donné 4 bouts de bois quand dans ma vie il faisait froid. Toi qui m'as donné du feu quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés m'avaient fermé la porte au nez. Ce n'était rien qu'un feu de bois, mais il m'avait chauffé le corps. Et dans mon âme il brûle encore à la manière d'un feu de joie. Toi l'Auvergnat quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qu'il te conduise à travers ciel au Père éternel. elle est à toi cette chanson, Toi l'hôtesse qui sans façon m'a donné 4 bouts de pain quand dans ma vie il faisait faim. toi qui m'ouvris ta huche quand les croquanteuses et les croquants, tous les gens bien intentionnés s'amusaient à me voir jeûner. Ce n'était rien qu'un peu de pain, mais il m'avait chauffé le corps. Et dans mon âme il brûle encore À la manière d'un grand festin. Toi l'hôtesse quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, Qu'il te conduise à travers ciel au Père éternel. Brassens, il aurait eu 100 ans aujourd'hui. Ouais. Et ce qui est beau dans cette histoire, c'est que depuis 40 ans, le jour de sa disparition, Brassens, il se transmet à Sète, évidemment, mais partout dans le monde. Il est chanté dans toutes les langues. Ouais, t'as raison. On le chante en anglais, en espagnol. En créole, Oui, en hébreu, en russe, en japonais. en mongol même. Mais Brassens, c'était le parrain, quoi. Bah, c'est le parrain de la chanson. Alors en fin de journée, on se retrouvera au Théâtre de la Mer, tout à l'heure, pour chanter Brassens en toute simplicité. Bien que ces vaches de bourgeois, Bien que ces vaches de bourgeois, les appellent des filles de joie, les appellent des filles de joie. c'est pas tous les jours qu'elles rigolent, parole. Je ne crois pas être un poète. J'écris ce que j'ai envie d'écrire et puis voilà tout, quoi. Si les autres veulent que je sois poète, je le suis, mais je m'en fous, moi, d'être poète ou pas. J'écris ce qui me passe par la tête et par le cœur, et puis à vous de décider ce que je suis. Oui, les débuts ont été difficiles. Je faisais des chansons qui n'intéressaient personne. Je n'ai pas fait le gros effort pour tirer les sonnettes parce que j'en étais incapable. J'étais plein de retenue, plein de pudeur et même de pudibonderie. Je n'osais pas montrer mes petites choses aux autres. Faut dire que ça n'avait pas l'air de les séduire du premier coup, alors par orgueil, je me retirais en vitesse. Je fais des chansons moi, pour mes amis, vous voyez, je n'ai pas besoin d'appartenir à quelque ordre que ce soit. Je ne tiens pas à être un brigadier, non. Et je déteste les uniformes, sauf évidemment l'uniforme du facteur. Quand on aime un chanteur, qu'on est passionné par tout ce qu'il fait, et qu'on a la chance de le rencontrer, on a toujours peur d'être déçu. Mais lui, c'était exactement le mec de ses chansons. Et il était comme dans ses chansons. Un mec réservé, qui écoutait. Bon, il aimait taquiner, hein, comme le sait toi. Il aimait la taquiner. D'ailleurs, Puis il donnait des surnoms et tout. il appelait, à Paris, ses amis la zizanie. Il appelait.
Faut appeler les copains. Thomas. Sur le bateau en père Pénard, là, tu sais, j'étais sur la mare des Canards. Mais oui, mais c'est impressionnant. C'est très impressionnant de te voir arriver. C'était un petit bateau. C'est du reggae pour l'instant. On les retrouve en raccourci dans nos petites amours d'un jour. Toutes les joies, tous les soucis, des amours qui durent toujours. C'est là le sort de la marine et de toutes nos petites chéries. On accoste vite un bec pour nous baiser le corps avec. Et les joies et les bouderies, les fâcheries, les bons retours. Y a tout ça en raccourci, des grands amours dans nos petits. On a ri, on s'est baisé sur les noneuils, les nénés, dans les cheveux à plein béco, pondus comme des œufs tout chauds. Tout ce qu'on fait dans un seul jour. Et comme on allonge le temps, plus de 3 fois dans un seul jour. Content, pas content, content. Y a dans la chambre une odeur d'amour tendre et de goudron. Ça vous met la joie au cœur, la peine aussi, et c'est bon. On n'est pas là pour causer, mais on pense. Même dans l'amour, on pense que demain il fera jour et que c'est une calamité. C'est là le sort de la marine et de toutes nos petites chéries. On accoste mais on devine, ce ne sera pas le paradis. On aura beau se dépêcher, faire bon Dieu la pige autant, allez, et le bourré de tous nos péchés, ce ne sera pas ça. Et pourtant, toutes les joies, tous les soucis, des amours qui durent toujours, on les retrouve en raccourci dans nos petites amours d'un jour. Faire bon Dieu la pige au temps et le bourré de tous nos péchés, ça ne sera pas ça. Et pourtant, toutes les joies, tous les soucis, des amours qui durent toujours, on les retrouve en raccourci dans nos petites amours d'un jour. Quand on vit ici, Brassens, en fait, il est là depuis toujours, il est inscrit dans le patrimoine local. Vous allez au restaurant, il va s'appeler La Mauvaise Réputation. Le festival de chansons qui a lieu ici s'appelle Fernande, etc. Donc il est dans ma vie depuis toujours. Parlez-moi de la pluie et non pas du beau temps. Le beau temps me dégoûte et me fait grincer les dents. Le bel azur me met en rage, car le plus grand amour qui me fut donné sur terre, je le dois au mauvais temps, je le dois à Jupiter. Il me tomba d'un ciel d'orage, par un soir de novembre, à cheval sur les toits, un vrai tonnerre de Brest avec des cris de putois. Allumer ses feux d'artifice, on descend de sa couche en costume de nuit. Ma voisine affolée va cogner à mon lit en réclamant mes bons offices. Je
suis seul et j'ai peur, ouvrez-moi par pitié. Mon époux vient de partir faire son dur métier. Pauvre malheureux mercenaire, contraint de coucher dehors quand il fait mauvais temps, pour la simple raison qu'il est représentant d'une maison de paratonnerre. En bénissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mise en lieu sûr entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste. Toi qui sèmes des paratonnerres à foison, que n'en as-tu planté sur ta propre maison? Erreur on ne peut plus funeste. Quand Jupiter alla se faire entendre ailleurs, la belle ayant enfin conjuré sa frayeur et recouvrer tout son courage, entra dans ses foyers, faire sécher son mari, en me donnant rendez-vous les jours d'intempéries. Rendez-vous au prochain orage. À partir de ce jour, je n'ai plus baissé les yeux. J'ai consacré mon temps à contempler les cieux, à regarder passer les nus, à guetter les stratus, à lorgner les nimbus, à faire les yeux doux au moindre cumulus. Mais elle n'est pas revenue. Son bonhomme de mari avait tant fait d'affaires, tant vendu ce soir-là de petits bouts de fer, qu'il est devenu millionnaire. Elle l'avait emmené vers des cieux toujours bleus, des pays imbéciles où jamais il ne pleut, où l'on ne sait rien du tonnerre. Fasse que ma complainte aille au tambour battant, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps auquel on a tenu tête ensemble, lui conter qu'un certain coup de foudre assassin dans le milieu de mon cœur a laissé le dessin, une petite fleur qui lui ressemble. Quand on m'a demandé de m'occuper de cette émission, je ne voyais pas d'autres artistes que des chansonniers, des faiseurs de chansons qui aiment les mots, jouer avec les mots. Pour être en phase avec Georges Brassens, il représente surtout la langue française avec cette richesse de mélodies et de mots. Mais c'est pas ta génération, Georges Brassens. Non. En général, les gens de ta génération, ils apprécient pas tellement Georges Brassens. Ils trouvent ça démodé, ils trouvent que la musique ronronne, ils trouvent... À cause de toute cette implication du rock qu'il y a eu et qui a fait un bien fou. Mais en même temps... En même temps, il était assez anticonformiste, donc on peut lui... Ah oui. Il a un côté rock. Pas dans ses mélodies. Presque punk, même. On est d'accord. J'ai du goût pour toutes les chansons. Ouais. Et j'ai rencontré forcément les chansons de corps de garde. Alors ça m'a amusé d'en faire, ne serait-ce que pour emmerder les filles que je connaissais à cette époque-là. Pour choquer non pas le bourgeois, mais pour choquer, si vous voulez, quelques membres de mon entourage qui s'offensaient facilement quand on disait un gros mot. Et Brassens, pour moi, c'est un rebelle. Parce qu'il y a des gens qui... Ils le voient en pipe et veston, moustache, je sais pas quoi, plaid, feu de cheminée, c'est pas du tout ça. C'est hyper agréable de l'écouter parce que ce qu'il a à dire, la manière dont il compose ses poèmes, quoi, c'est vraiment des poèmes, c'est même des épopées parfois tellement les textes sont longs. Il y a quelque chose à apprendre vraiment de ça, quoi. C'était quoi, vous, votre premier émoi, Brassens ? Moi je fais partie d'une génération où il est arrivé, où il disait avec mon petit vélo, j'avais l'air d'un con. On disait, mais c'est génial. On n'avait jamais entendu dire des mots comme ça. Et en même temps, il faisait une relation entre ce qu'on nous apprenait à l'école et qui, comme tout ce qu'on nous apprend à l'école, ça nous rase un peu, c'est-à-dire Ronsard, Lamartine, Victor Hugo et tout. Et en même temps, on s'apercevait que cet homme qui nous amusait en disant j'avais l'air d'un con, il était fasciné par François Villon, par Ronsard, par tout ça. Et donc on s'est dit, alors ça nous a fait un pont avec ça, et on s'est plongé là-dedans. Et après, voilà, moi j'ai passé ma vie comme ça, très influencé par ça, par la poésie. La suite serait délectable, malheureusement je ne peux pas la dire et c'est regrettable, ça nous aurait fait rire un peu, car le juge au moment suprême criait maman, pleurait beaucoup, comme l'homme auquel le jour même il avait fait trancher le cou. Garogorie,
propos de mon engagement, on m'a souvent chatouillé depuis quelque temps, on me pèle le jonc avec mon prétendu non-engagement, alors que je suis un des premiers à m'être engagé dans la chanson, et d'une façon très nette, ne serait-ce que contre la peine de mort, à une époque où c'était pas la mode. C'était pas tellement à la mode de prendre position contre la peine de mort. Oui, avec le gorille, oui. Dans les années 50, j'ai pas dit mort à la peine de mort, bien sûr, mais parce que c'est pas mon style, si vous voulez ça. Je suggère les choses plus que je ne les dis. Je n'aime pas signifier les choses. Il faut que ce soit vous qui vous disiez, Brassens, là, prends position contre la peine de mort. C'est à travers de larges grilles que les femelles du canton contemplaient un puissant gorille sans souci du qu'en dira-t-on. Avec impudeur, c'est comme mère lorgnait même un endroit précis que rigoureusement ma mère m'a défendu de nommer ici. Gare au gorille, gare. Voilà que la prison bien close s'ouvre sur le bel animal. On ne sait pourquoi, je suppose qu'on avait dû la fermer mal. Le singe en sortant de la cage crie, c'est aujourd'hui que je le perds. Il parlait de son pucelage et vous aviez deviné, j'espère. Gare au gorille, gare. Tout le monde se précipite hors d'atteinte du singe en rut, sauf une vieille décrépite et un jeune juge en bois brut. Voyant que chacun se dérobe, le quadrumane accéléra son dandinement vers les robes de la vieille et du magistrat. Gare au gorille, gare. Va soupirer la centenaire, qu'on puisse encore me désirer, ce serait extraordinaire et pour tout dire inespéré. Le juge pensait impassible qu'on me prenne pour une guenon, c'est complètement impossible. La suite lui prouva que non. Gare au gorille, gare. Car si l'on sait que le gorille, au jeu de l'amour, vaut son prix, on sait qu'en revanche il ne brille, ni par le goût, ni par l'esprit. Au lieu d'opter pour la vieille, comme aurait fait n'importe qui, il saisit le juge à l'oreille et l'entraîna dans un maquis. Gare au gorille, gare. La suite serait délectable et malheureusement je ne peux pas la dire et c'est regrettable, ça nous aurait fait rire un peu. Car le juge au moment suprême criait maman, pleurait beaucoup, comme l'homme auquel le jour même il avait fait trancher le cou. Gare au gorille, gare. Gare au gorille. Gare au gorille, gare. Tout le long de la chanson, ça paraît être une chanson, on va dire, oui, un petit peu humoristique en tout cas, c'est assez légère, détachée comme ça, pleine de sous-entendus, un peu machistes notamment. Et puis là, Brassens, deux lignes avant la fin, nous dit que voilà, c'est une chanson très sérieuse sur la peine de mort. Il y a un couperet comme ça qui tombe sur les deux dernières lignes. Et ça, je trouve que c'est un modèle d'intelligence, d'écriture. Quand ils sont tout neufs, qu'ils sortent Les dessins que vous voyez depuis le début de cette soirée sont ceux de Robert Combas. Robert Combas est un artiste polymorphe. Il est peintre, il est sculpteur, il est illustrateur, il est reconnu dans le monde entier. C'est l'un des artistes français vivants les plus vendus au monde. Moi qui balance entre deux âges. J'avais pas envie de faire un tableau. Je pourrais faire un tableau réaliste de Brassens, me faire chier à le faire, mais alors... C'est pas vous, ça. C'est pas mon truc. On prend une photo, elle est complète, aujourd'hui. Donc, moi... Je fais plusieurs têtes de Brassens qui représentent Brassens que moi, comme je le vois et comme j'ai envie de le voir, aussi parce que je me donne une liberté et aussi parce que le dedans de Brassens, c'est pas comme le dehors. Le dehors de Brassens, il est esthétiquement noir et blanc, on va dire en gros. Hein.
Par contre, Avec une moustache. d'ailleurs, vous regardez les pochettes et tout, tout ce qui est bien de Brassens, c'est les photos en noir et blanc. Tout simple. Bon, et, Mais alors à l'intérieur, et moi, je fais l'intérieur. il y a quoi à l'intérieur de Eh Brassens? bien, à l'intérieur de Brassens, il y a plein de personnages, il y a plein de choses. Et moi, quand je fais des tableaux, ça représente comme je vois Brassens, mais c'est intérieur. Ça veut dire, en gros, que c'est comme un labyrinthe. Quand je rentre dans une peinture, moi, que ce soit Brassens ou autre chose, de toute façon, il faut que j'arrive à en sortir. Vous voyez? Donc, pour en sortir, c'est compliqué. Vous vous souvenez du jour où vous êtes sorti de Brassens? C'est comment sorti? Heureux qui, comme Ulysse, a fait un beau voyage. Heureux qui, comme Ulysse, a vu son paysage et puis a retrouvé après. Mon histoire avec Georges Brassens, c'est quand j'étais tout petit. Il y avait l'intégrale des vinyles chez mon père, qui écoutait beaucoup, il écoutait d'autres choses, mais Brassens prenait une grande part de la place musicale. Puis j'ai grandi avec, et quand j'ai eu une petite vingtaine d'années, mon père m'a offert tous ces vinyles. C'est vraiment un petit peu la BO d'une partie de ma jeunesse. On n'était pas des barbes bleues, ni des pelés, ni des galeux, porteurs de parasites. On n'était pas des spadassins, on venait du pays voisin, on venait en visite. On n'avait aucune intention de razzia, de déprédation, aucun but illicite. On venait pas piller chez eux, on venait pas gober leurs œufs, on venait en visite. On poussait pas des cris d'indiens, on avançait avec maintien et d'un pas qui hésite. On braquait pas des revolvers, on arrivait les bras ouverts, on venait en visite. Mais ils sont rentrés dans leur trou, mais ils ont poussé les verrous dans un accord tacite. Ils ont fermé les contrevents, caché les femmes, les enfants, refusé la visite. On venait pas les sermonner, tenter de les endoctriner, pas leur prendre leur site. On venait leur dire en passant un petit bonjour innocent. On venait en visite. On venait pour se présenter, on venait pour les fréquenter, pour qu'ils nous plébiscitent, dans l'espérance d'être admis et naturalisés amis. On venait en visite. Par malchance, ils n'ont pas voulu de notre amitié superflue que rien ne nécessite. Et l'on a refermé nos mains, et l'on a rebroussé chemin, suspendu la visite. Et l'on a refermé nos mains, et l'on a rebroussé chemin, suspendu la visite. Thomas, viens-moi. Ça, c'est mon petit jardin à moi. Putain, c'est magnifique. Hein, voilà. T'imagines, là, comme c'est beau? Voilà, tu vois. Directement de l'étang. Là, on est au paradis, là. C'est le cabanon de mon père. Et des fois, t'as pas des trucs, des planches qui tombent, des machins, tu Ah si, là, c'est le bordel, ça s'écroule. Mais bon, tant que ça tombe pas, tu sais, ici, nous, on est... ça rafistole. Bon, tant que si, on met une planche par-ci, une planche par-là, la T'as vu? Voilà, il y a des trous de partout, mais tout va bien. J'en ai vu des spas, des hôtels 5 étoiles, des palaces. Et ben là, tu es mieux. Là, on est bien. Bah, on a répété un peu à l'hôtel, on va voir ça. On saute un peu en parachute là, mais c'est bien. C'est là? Non, c'est pas là. Oui. Mais... Si je sens qu'il y a une pause, ça peut être pas. Ah, ok, si tu la sens, tu le fais. Ouais, ok, de toute façon. Ouais. Si oui. Peut-être ça peut être pas mal entre les deux, je me dis. Quand on écoute Georges Brassens, on croit que c'est un do et un sol tout le temps. Non, non, non. Alors qu'en fait, c'est d'une du richesse, tout. c'est du jazz, c'est du manouche, il y a presque Très riche, un accord par syllabe, enfin c'est la folie. Non, non, mais c'est sûr qu'il y a des clichés comme ça, on dit, ouais, c'est toujours pareil à la guitare, tout ça. Il y a des gens qui sont choqués aussi par l'arrangement. C'est sûr que c'est une guitare, une contrebasse, il n'y a rien, quoi.
Brassens et les textes. Bon, ça, les textes, tout le monde s'en rend compte tout de Oui, suite. Mais la c'est musique moins aussi. connu, la musique, ouais, tu ouais. regardes, je sais pas, les trompettes de la renommée, il y a mais c'est des la accords folie. comme ça biscornus dans tous les temps. Enfin, c'est assez dur à jouer. Alors si je dis qu'il y a un tout petit peu parfois, alors peut-être que tu vas me gifler, mais un peu de Django. Brassens adorait Django. Il paraît qu'il avait tous ses vinyles en double parce les premiers étaient rayés à force de les écouter. Donc, tu vois, il était aimait bien. vraiment- Voilà, il aimait bien. Je ne me vante pas de faire de la bonne musique, mais je fais une musique qui passe, parce qu'on ne pourrait pas l'entendre 3 ou 4 fois si c'était vraiment n'importe quoi. Je fais une bonne quinzaine, une vingtaine de versions. Très différentes, je parle en 5-6 directions. Oui, mais il en a quand même qui ont été écrites en 2 heures. Oui, presque tous les trucs qui ont été des succès du reste. Par exemple, Auvergnat, Marinette, les sabots d'Hélène, le parapluie, ça a été écrit très très vite. Mais ça avait été un petit peu ruminé avant. Mais je n'avais jamais ôté T'es mon chapeau devant personne. Maintenant je rampe et je fais le beau quand elle me sonne. Le bon Dieu me le pardonne, je n'y tenais plus. Qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous. J'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. Il y a un petit air de ressemblance, là. La moustache, les sourcils, les cheveux. Eh ouais, on le dit, beaucoup de gens qui le disent. J'ai perdu la tramontane en trouvant Margot, princesse vêtue de laine, déesse en sabots. Si les fleurs le long des routes se mettaient à marcher, c'est à la Margot sans doute qu'elle ferait songer. Je lui ai dit de la Madone, tu es le portrait. Le bon Dieu me le pardonne, c'était un peu vrai. Qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous. J'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. Bon, il faut quand même parler du fait qu'à un moment donné, Georges Brassens, il a eu un épisode petit voyou. D'ailleurs, il l'a chanté « Je suis un voyou ». Eh oui, mais parce qu'à l'époque, il fréquentait une bande de mauvais garçons. Ensemble, ils ont volé des bijoux, ils se sont fait prendre. Il a écopé d'une peine de prison. Avec sursis. Mais résultat, il a arrêté d'aller au collège. Et puis, cet été-là, il était reclus. Et paraît-il que c'est à partir de ce moment-là qu'il a décidé de se laisser pousser la moustache. Oui, la moustache, tu m'as vu, tu m'as pas vu, tac. La mauvaise réputation était interdite. Qu'y a-t-il dans la mauvaise réputation? Qu'y a-t-il qui puisse la faire interdire à la radio? Au village sans prétention, j'ai mauvaise réputation. Que je me démène ou que je reste quoi, je passe pour un je ne sais quoi. Je ne fais pourtant de tort à personne. En suivant mon chemin de petit bonheur. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suit une autre route que. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde médit de moi, sauf les muets, ça va de soi. Le jour du 14 juillet, je reste dans mon lit douillet. La musique qui marche au pas, cela ne me regarde pas. Je ne fais pourtant de tort à personne. En n'écoutant pas le clairon qui sonne,
Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que... Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que... Tout le monde me montre au doigt, sauf les manchots, ça va de soi. Quand je croise un voleur malchanceux, poursuivi par un cutéreux, je lance la patte et pourquoi le taire? Le cutéreux se retrouve par terre. Je ne fais pourtant de tort à personne en laissant courir les voleurs de porc. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que... Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que... Tout le monde se rue sur moi, sauf les Kudjat, ça va de soi. Mais en tout cas, ouais, les textes censurés, le côté libertaire, très libre, et puis totalement que sur son œuvre, quoi. Tout ce qu'il y avait autour, quelque part, ne comptait pas. Enfin voilà, il a fait toutes les concessions pour que les chansons, voilà, soient les plus belles possibles et qu'ils construisent une œuvre. Ça, je trouve ça assez dingue de mettre tout de côté, toute sa vie de côté, juste pour moi, la passion de l'écriture. Et là où je le mets à part par rapport à plein d'immenses artistes. Mais lui, quand même, pour moi, je le mets vraiment au panthéon, au-dessus, parce qu'il m'a amené de la lumière. Par rapport à plein d'artistes magnifiques, torturés, ou je sais pas, lui, c'est dans un moment de ma vie où j'étais pas forcément bien dans ma peau, sa tendresse, son humilité ont fait énormément de bien. Dans un coin pourri du pauvre Paris, sur une place, l'est un vieux bistrot tenu par un gros dégueulasse. Si t'as le bec fin, s'il te faut du vin de première classe, va voir à Passy, le nectar d'ici te dépasse. Mais si t'as le gosier qu'une armure d'acier te lasse, goûte à ce velours, ce petit bleu lourd de menace. Tu trouveras là la fine fleur de la populace, tous les marmiteux, les calamiteux de la place, qui viennent en rang comme des harengs voir en face la belle du bistrot, la femme à ce gros dégueulasse. Que je boive à fond l'eau de toutes les fontaines, voilà si dès aujourd'hui tu n'es pas séduit par la grâce de cette jolie fée qui d'un bouge a fait un palace, avec ses appâts du haut jusqu'en bas bien en place, ces trésors exquis qui les embrassent, qui les enlace. Vraiment c'en est trop, tout ça pour ce gros dégueulasse. C'est injuste et fou, mais que voulez-vous qu'on y fasse? L'amour se fait vieux, il n'a plus les yeux bien en face. Si tu fais la cour, tâche que tes discours ne l'agacent. Sois poli mon gars, pas de geste car la casse. Car sa main qui claque punit d'un flic-flac les audaces. Certes il n'est pas né qui mettra le nez dans sa tasse. Pas né le chanceux qui dégèlera ce bloc de glace, qui fera dans le dos les cornes à ce gros dégueulasse. Dans un coin pourri du pauvre Paris, sur une place, une espèce de fée d'un vieux bouge a fait un palace.
Quando pienso en Fernanda, si agranda, si agranda. Quando pienso en Chantal, si agranda igual. Si pienso en Rosalía, si agranda madre mía. Pero si pienso en Paz, ay, no se agranda más. El que se agrande o no, no lo decido yo. Quand je te dis Brassens, comme ça, spontanément, qu'est-ce que tu as envie de jouer avec sa guitare? Ah, le choix est pas facile. Bah, je t'ai fait un petit bout d'une chanson, si tu veux, comme Ouais, ça, qui je vais est essayer de la assez reconnaître. exemplaire, mais il faudrait entendre toute la chanson, mais juste la conclusion, parce qu'elle est assez marrante, quoi. Gloire à qui, n'ayant pas d'idéal sacro-saint, se borne à ne pas trop emmerder ses voisins. Et gloire à Don Juan, qui rendit femme celle qui, sans lui, quelle horreur, serait morte pucelle. Cette fille est trop vilaine, il me la fout. C'est Don Juan, c'est Ouais, ça? ouais, Don Juan. C'est rigolo en plus de choisir cette chanson alors qu'il nous regarde au-dessus, torse nu. Il est juste là. Ah oui, oui, avec son magnifique maillot de bain. C'est ça? En laine tricotée. Un vrai Don Juan. Ah oui, oui. Comment vous êtes rencontrés avec Brassens? Pour moi, c'était un être un peu virtuel, un auteur, quoi, comme Voltaire, comme Molière, comme ça. Puis brusquement, je tombe sur un balèze, quoi, faut bien dire. Et puis avec un regard comme ça, et je suis resté comme ça. J'ai fait bonjour, monsieur. Par la suite, il m'a dit tu étais glacé d'épouvante. Et c'est seulement quelques années après que j'ai reçu un coup de fil. Allô, c'est Georges. Est-ce que tu veux bien venir jouer dans mes disques, dans mes nouvelles chansons? Et là, qu'est-ce qui se passe? Bah écoute, déjà... Qu'est-ce qui se passe dans ta tête? Non mais attends, tu te rends compte le cadeau formidable, ce que ça peut être pour un monde qui a découvert la guitare avec ses chansons comme tout le monde. Et lui, il s'excuse presque, quoi. Tu vois, si ça t'embête pas trop, mais c'est son style, ça, lui. Alors je fonce chez lui, et là, il y avait pas mal de copains sétois à lui qui étaient chez lui en visite. Ils m'ont bisuté. C'est-à-dire? Bah, ils m'ont dit, alors t'es le nouveau guitariste de Brassens. Fais gaffe, les 2 premiers sont morts. Est-ce que t'as mis tes affaires en ordre? Voilà, ça te met dans l'ambiance. Je connais un autre grand fan, connu dans la planète entière, évidemment. Il est américain, un rocker, culte, fan de Brassens, c'est Iggy Pop. Any man, every man will tell you this is just a very, very, very true song. And then, je veux dédier ce poème à toutes les femmes qu'on aime. And you can hear him on the original. He's really proud of himself. He thinks, boy, I'm pretty cool. You know, I didn't do so much of that, but it's a hell of a song. It's a really hell of a song. A very, very lonely song. You know. Je veux dédier ce poème à toutes les femmes qu'on aime pendant quelques instants secrets, à celles qu'on connaît à peine, clandestines, différentes entraînant, et qu'on ne retrouve jamais. Le fait qu'il s'accompagne juste à la guitare alors que tout le monde s'accompagnait avec des grands orchestres et tout ça, le fait qu'il s'accompagne juste à la guitare et qu'il fasse référence beaucoup aux poètes qu'on étudiait à l'école, comme Ronsard et tout ça, eh ben, ça m'a beaucoup touché. Et on s'est tous acheté des guitares sèches à cette époque-là. On s'est tous acheté des guitares. Il a influencé beaucoup la jeunesse de l'époque. Sa nature, c'était de s'intéresser aux choses de l'esprit, de la musique et de la littérature. Et ça, c'est sa nature. Il s'est pas dit, tiens, je vais faire ça, c'est comme ça, quoi. Ses copains, c'était plutôt des physiques, des voyous, des rigolos, des pêcheurs. Puis lui, il était branché là-dessus, mais on fait pas exprès dans la vie d'être doué pour le foot ou pour la littérature. Ce don, c'est un don, c'est donné. Et lui, il s'est passionné pour ça, d'aller dans les bibliothèques, lire, et puis à travailler la guitare et les accords de jazz et tout. Ces chansons, elles sont très riches. Attention, on va rentrer ça va être une catastrophe, là. Vous voyez bien qu'on va rentrer dans le mur.
ça s'est dit entre qu'un jour entre deux ave, sur la pierre d'un calvaire il l'a trouvé. Se découpant sur champ d'azur, la ferme était fausse bien sûr. Et le chaume servant de toit, synthétique comme il se doit. Au bout d'une allée de phobie, on apercevait un faux puits, du fond duquel la vérité n'avait jamais dû remonter. Et la maîtresse de l'océan, dans un abîme à foi séant, flanelle de comédie, à ma rencontre descendit, et mon petit bouquet soudain parut terne dans ce jardin, et le massif de fausses fleurs au fond de très vives couleurs, ayant foulé le faux gazon. Ma musique, elle doit être inentendue. Il faut que ceux qui m'entendent croient que je parle, croient que je ne sais pas chanter, croient que je fais des petites musiquettes faciles. Il faut que ce soit comme ça. On sait qu'il écrivait ses chansons en vers, sauf que là, il décide de mettre en musique ses poètes préférés. Alors, il y avait François Villon, Alfred de Musset, Victor Hugo. Et tu oublies ce poème de Louis Aragon, « Il n'y a pas d'amour heureux ». Rien n'est jamais acquis à l'homme, ni sa force, ni sa faiblesse, ni son cœur. Et quand il croit, ouvrir ses bras, son ombre est celle d'une croix. Et quand il croit serrer son bonheur, il le broie. Sa vie est un étrange et douloureux divorce. Il n'y a pas d'amour heureux. Sa vie, elle ressemble à ces soldats sans armes qu'on avait habillés pour un autre destin. À quoi peut leur servir de se lever matin? Eux qu'on retrouve au soir désarmés, incertains. Dites ces mots, ma vie, et retenez vos larmes. Il n'y a pas d'amour heureux. Mon bel amour, mon cher amour, ma déchirure, je te porte dans moi comme un oiseau blessé. Et cela sans savoir, nous regarde passer. Répétant après moi ces mots que j'ai tressés, et qui pour tes grands yeux tout aussitôt moururent. Il n'y a pas d'amour heureux. Le temps d'apprendre à vivre, il est déjà trop tard. Que pleurent dans la nuit nos cœurs à l'unisson. Ce qu'il faut de regret pour payer un frisson. Ce qu'il faut de malheur pour la moindre chanson. Ce qu'il faut de sanglots pour un air de guitare. Il n'y a pas d'amour heureux. Mes grands-parents adoraient Brassens et ma mère avait tous les disques et je pense que c'est l'enfance de mes parents en fait, Brassens plutôt. Et du coup, pour faire plaisir à mes grands-parents, de temps en temps, je leur chantais une chanson et Saturne, je me rappelle l'avoir chanté pour l'anniversaire de ma grand-mère un été. Et c'est resté, ils étaient tellement émus de ça que c'est resté quelque chose entre nous, en fait. Donc oui, d'une certaine manière, je pense que je me la suis appropriée de manière intime. Et puis, je trouvais ça beau de chanter à ma grand-mère. C'est pas parce que les années passent que tu restes pas une femme magnifique, en fait, parce que c'est ce que dit la chanson. Et voilà, et pour moi, c'est aussi une chanson un peu féministe de Brassens. Et j'aime bien, vraiment, j'ai une affection particulière pour cette chanson précisément. Il est morne, il est taciturne, il préside aux choses du temps. Il porte un joli nom, Saturne, mais c'est un dieu fort inquiétant. Il porte un joli nom, Saturne, mais c'est un dieu fort inquiétant.
en allant son chemin morose pour se désennuyer un peu. Il joue à bousculer les roses, le temps tue le temps comme il peut. Il joue à bousculer les roses, le temps tue le temps comme il peut. Cette saison, c'est toi, ma belle, qui a fait les frais de son jeu. Toi qui as payé la gabelle, un grain de sel dans tes cheveux. Toi qui as payé la gabelle, un grain de sel dans tes cheveux. C'est pas vilain, les fleurs d'automne, et tous les poètes l'ont dit. Je te regarde et je te donne mon billet, qu'ils n'ont pas menti. Je te regarde et je te donne mon billet, qu'ils n'ont pas menti. Viens encore, viens ma favorite, descendons ensemble au jardin. Viens effeuiller la marguerite de l'été de la Saint-Martin. Viens effeuiller la marguerite de l'été de la Saint-Martin. Je sais par cœur toutes tes grâces, et pour me les faire oublier, il faudra que Saturne en fasse des tours d'horloge, de sablier, et la petite pisseuse d'en face peut bien aller se rhabiller. Dans ma famille, tout le monde chantait. Alors dès l'enfance, dès l'âge de 3-4 ans, je me rappelle avoir chanté. Et j'ai passé jusqu'à l'âge de 15 ou 16 ans, âge où j'ai commencé à croire que je savais écrire des chansons, j'ai passé mon temps à tout écouter, n'importe quoi. Bonjour Jeanne. On s'est pas donné rendez-vous n'importe où. Non. Jeanne, ici, Ah non. il y a une petite plaque qui nous dit que Georges Brassens est né dans cette maison. Oui, tout à fait. Il est né là et il y a vécu toute son enfance, sa jeunesse. Ses parents sont morts là. À l'époque, on ne quittait pas, on ne déménageait pas comme maintenant. On vivait vraiment en plus en famille. Hein. Il y avait toute la famille qui habitait là. Il y avait au-dessus, donc il y avait également les parents de Elvira, de la maman de Georges. En bas, il y avait les parents de Georges. Tout le monde vivait en famille à l'époque. C'était ça. C'était vraiment une vraie vie de quartier. D'ailleurs, bien souvent, on se mariait même avec des gens du quartier. Je sais que ton papa, Henri, était l'ami intime de Georges Brassens. Mon père, c'était Henri Delpont. Et ils se sont connus avec Georges Brassens sur les bancs de la petite école. Ils sont vite devenus amis et ils le sont restés jusqu'à la fin de leur jour, toute leur vie durant. Voilà. Donc tu l'as bien connu aussi, toi, quand tu étais toute petite? Ah oui, moi, je l'ai toujours vu, je ne peux pas dire. Quand je l'ai connu, je l'ai toujours vu autour de moi, dans ma famille. Donc, on allait en vacances chez lui. Et puis, je l'ai toujours vu aussi à la maison. J'ai toujours entendu parler de lui. Il a fait partie de mon univers quotidien, familier. Tu as peut-être entendu des chansons qui sont devenues des chefs-d'œuvre aujourd'hui se composer? Oui. Ça, je sais par contre. Sans t'en rendre compte? Je sais... Quand il a composé la supplique, ça, je me rappelle très bien qu'à Crépierre, il a travaillé beaucoup. Et donc, ça, c'est vrai, ma sœur, on couchait dans la même chambre, on partageait la même chambre, et on l'entendait, ça, cette musique-là. Après, j'ai reconnu. Oui, ça, c'est vrai que... Mais je ne me rendais pas compte de la chance que j'avais. Maintenant, je le vois surtout dans le regard des gens, évidemment. Jeanne, on descend la rue de l'Hospice. Exactement. C'est comme ça qu'on l'appelait avant, cette rue? Voilà, c'était la rue de l'Hospice, oui. Elle a été rebaptisée par la suite, donc, rue Georges Brassens. Ah oui. On a le port en face. La mer. On descend la mer que voyait Georges Brassens de sa fenêtre. C'est pour ça qu'il aimait beaucoup l'eau et la mer. Et donc, on descend, on va vers le centre-ville. Et Georges Brassens, avec ses copains, moi, mon père, il me le racontait beaucoup, et s'habillait bien le samedi, le dimanche. Et ils allaient, ce qu'on appelait faire la rue Gambetta.
Qu'est-ce que ça veut dire? Faire la rigambetta, ça voulait dire marcher tranquillement et rencontrer des copains, des copines, regarder des filles. Les gens qui voient de travers pensent que les bancs verts qu'on voit sur les trottoirs sont faits pour les impotents ou les ventripotents. Mais c'est une absurdité, car à la vérité, ils sont là, c'est notoire, pour accueillir quelque temps les amours débutants. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Ils se tiennent par la main, parlent du lendemain, du papier bleu d'azur, que revêtiront les murs de leur chambre à coucher. Il se voit déjà doucement, elle couse en lui fumant, dans un bien-être sûr, et choisissent les prénoms de leur premier bébé. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Quand la sainte famille machin croise sur son chemin deux de ses mal appris, elle leur décoche hardiment des propos venimeux. N'empêche que toute la famille, le père, la mère, la fille, le fils, le Saint-Esprit, voudrait bien de temps en temps pouvoir se conduire comme eux. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Quand les mois auront passé, que seront apaisés leurs beaux rêves flambants, quand leur ciel se couvrira de gros nuages lourds, ils s'apercevront émus que c'est au hasard des rues, sur un de ces fameux bancs, qu'ils ont vécu le meilleur morceau de leur amour. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. À mes débuts, je n'avais pas pensé chanter en public. J'avais pensé composer les chansons pour des interprètes. Et un jour, on m'a amené chez Patachou pour lui apporter les chansons. Par accident, elle m'a fait chanter devant le micro. Et ça lui a plu, elle a trouvé que ça plairait au public et elle m'a fait passer en scène le soir même. J'étais un peu contracté. Il a été cogné aux portes de plein de cabarets. Ça n'a pas été facile pour lui. Ça n'a pas été facile pendant plusieurs années. Je crois que c'est Patachou qui l'a quand même pas mal aidé. Il y a des lieux comme ça qui l'ont un peu révélé, qui font maintenant partie, où il y a son empreinte, comme les Trois Baudets, Patachou. Et il a fait un gros carton à Bobino. J'ai le sentiment que je peux apporter quelque chose à des gens qui ont un talent et qui n'ont pas d'expérience. Je ne peux pas du tout leur donner du talent. Le talent, ça ne se donne pas. On l'a ou on ne l'a pas. Tous les gens que je connais, que j'ai soi-disant découverts, ils seraient tous arrivés sans moi, peut-être beaucoup moins vite. De vieux garçon, moi j'ai pris l'habitude d'agrémenter ma solitude aux accents de cette chanson. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Mais quand je pense à Lulu, là, je ne bande plus. La bandaison, papa, ça ne se commande pas.
Cette mâle ritournelle, cette antienne virile qui retentit dans la guérite de la vaillante sentinelle. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Mais quand je pense à Lulula, je ne bande plus. La bandaison, papa, ça ne se commande pas. Afin de tromper son cafard, de voir la vie moins terne, tout en veillant sur sa lanterne, chante ainsi le gardien de phare. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Mais quand je pense à Lulula, je ne bande plus. La bandaison, papa, ça ne se commande pas. Après la prière du soir, comme il est un peu triste, chante ainsi le séminariste, à genoux sur son reposoir. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Mais quand je pense à Lulula, je ne bande plus. La bandaison, papa, ça ne se commande pas. L'étoile où j'étais venue pour ranimer la flamme, j'entendis ému jusque larmes la voix du soldat inconnu. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Mais quand je pense à Lulula, je ne bande plus. La bandaison, papa, ça ne se commande pas. Je vais mettre un point final à ce chant salutaire en suggérant aux solitaires d'en faire un hymne national. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Mais quand je pense à Lulula, je ne bande plus. La bandaison, papa, ça ne se commande pas. J'aime beaucoup Paris, vous savez. J'aime profondément Paris. J'aime aussi la campagne, évidemment, mais de Paris, je peux voir la campagne avec le petit théâtre que j'ai dans la tête, avec les quelques souvenirs. Aujourd'hui, je vais emmagasiner, je vais me mettre quelques arbres de côté et j'y penserai à Paris. Je ne suis pas parisien, mais je suis un vrai Parisien. Quand vous voulez, hein. On fait un essai. On tourne pas, on tourne. Vas-y, on comme tourne. tu veux. Ok. Jamais sur terre il n'y eut d'amoureux plus aveugle que moi dans tous les âges. Faut dire aussi que je m'étais crevé les yeux en regardant de trop près son corsage. Une jolie fleur dans une peau de vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache, puis qui vous mène par le bout du cœur. Le ciel avait pourvu des mille appâts qui vous font prendre feu dès qu'on y touche. L'en avait tant que je ne savais pas, ne savais plus où donner de la bouche. Une jolie fleur dans une peau de vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache, puis qui vous mène par le bout du cœur. Elle n'avait pas de tête, elle n'avait pas l'esprit beaucoup plus grand qu'un dé à coudre. Mais pour l'amour on ne demande pas aux filles d'avoir inventé la poudre. Une jolie fleur dans une peau de vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache, puis qui vous mène par
par le bout du cœur. Puis un jour elle a pris la clé des champs, en me laissant à la main mal funeste. Et toutes les herbes de la Saint-Jean n'ont pas pu me guérir de cette peste. Une jolie fleur dans une peau de vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache, puis qui vous mène par le bout du cœur. J'en ai bien voulu, mais à présent, j'ai plus de rancune et mon cœur lui pardonne d'avoir mis mon cœur à feu et à sang pour qu'il ne puisse plus servir à personne. Une jolie fleur dans une peau de vache, une jolie vache déguisée en fleur, Qui fait la belle et qui vous attache, puis qui vous mène par le bout du cœur. Yes, yes. Ils ne savent pas ce qu'ils perdent, tous ces fichus calotins. Sans le latin, sans le latin. Cette maison, il y a de vous partout, Le vin du partout, sacré partout. calice se change à eau de boudin. Faites attention, il y a Brassens derrière vous. Non, mais ça, c'est Pierre Bellemare déguisé en Brassens. Je l'avais raté, donc après j'ai mis... Et là, c'est qui? Le moustachu, c'est lequel? Non, ça c'est... Ça, c'est Brassens. C'est Brassens mal fait. Brassens mal fait. Là, Ça, c'est Brassens bien fait. bien fait. Ah, celui-là, il est bien. Si. Et vous en avez Alors pas celui-là, Mais vous en avez- c'est le mot préféré parce que j'aurais aimé faire que des Brassens comme ça. Moi. Pourquoi? Et non, mais parce que j'ai pas à faire des Brassens normaux, moi. J'ai pas à faire un Brassens pour dire bravo, il y a Brassens, j'en ai rien à foutre. Moi, je veux un Brassens qui apporte quelque chose. Ça veut dire que le seul truc que tu peux apporter, bon, pas ça. Ça, c'est pour rigoler, mais bon, ça, c'est les pipes, hein, bon, parce qu'il avait un pipe. C'est vrai que quand tu fumes, t'en as partout, tu le sens dans les yeux, dans la bouche, et tout ça. Voilà, moi, je l'aime bien, celui-là. Voilà. Alors, en préféré. que ça, c'est les tableaux des portraits que j'ai fait cette année, qui sont un peu en plus des grands tableaux qui représentent vraiment les chansons de Brassens et qui sont très remplis et qui sont donc, quand on écoute Brassens, par exemple, le marché de Brive-la-Gaillarde, c'est toute une histoire avec des dames qui vont dans le marché, qui s'engueulent avec des flics, qui après leur donnent des coups de sein, hein, et des coups de poireaux. Et ils cassent la gueule à tous les flics. Vous vous êtes déjà fait... C'est ça. Vous êtes déjà... Oui, un coup de ça, c'est le marché de Brive-la-Gaillarde. Eh ben. Mais ces mots-là, ils représentent Alors Brassens. ce mot-là, non. On les dit, ces Alors, mots? c'est pas parce que le langage de Brassens... Vous marchez sur votre œuvre. Oui, non, mais ça, c'est pas grave, elle n'est pas finie. Mais... Et moi, j'ai le droit, pas vous. Mais... Ah, ok. Moi, j'ai le droit de marcher. Ok. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Voilà. C'est très difficile à faire, il faut faire un grand effort pour le sens de là. Je n'ai pas inventé ce procédé, ça existait bien avant moi, mais moi je l'ai un peu systématisé, voilà. C'est vraiment une voix qui m'a accompagnée quand j'étais toute petite. C'est quelqu'un que ma grand-mère écoutait beaucoup, beaucoup. Et je pense que c'est par ma grand-mère que je suis arrivée dans l'aura de Brassens. Je n'avais jamais ôté mon chapeau devant personne. Maintenant je rampe et je fais le beau quand elle me sonne. J'étais chien méchant, elle me fait manger dans sa menotte. J'avais des dents de loup, je les ai changées pour des quenottes. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. J'étais dure à cuire, elle m'a converti, la fine mouche. Et je suis tombée tout chaud, tout rôti contre sa bouche, qui a des dents de lait quand elle sourit, quand elle chante, et des dents de loup quand elle est furie, qu'elle est méchante. Je me suis fait tout petit devant une poupée
Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. Je subis sa loi, je file tout doux sous son empire, bien qu'elle soit jalouse au-delà de tout, et même pire. Une jolie pervenche qui m'avait paru plus jolie qu'elle, une jolie pervenche un jour en mourut à coups d'ombrelle. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. Tous les somnambules, tous les mages m'ont dit sans malice, quand ses bras en croix, je subirai mon dernier supplice. Il en est de pire, il en est de meilleur, mais à tout prendre, qu'on se pende ici, qu'on se pende ailleurs, s'il faut se pendre. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Ce qui m'attirait aussi, c'est l'humoriste, parce que je trouve qu'il est très drôle, Brassens. Et on l'oublie trop souvent. C'est un type qui est très drôle, qui manie l'absurde, le second degré à merveille. Moi, je peux éclater de rire en écoutant du Brassens. Les gens qui voient de travers pensent que les bancs verts qu'on voit sur les trottoirs sont faits pour les impotents ou les ventripotents. Mais c'est une absurdité, car à la vérité, ils sont là, c'est notoire, pour accueillir quelque temps les amours débutants. Ils se tiennent par la main, parlent du lendemain, du papier bleu d'azur que revêtiront les murs de leur chambre à coucher. Ils se voient déjà doucement, elle cousant, lui fumant dans un bien-être sûr, et choisissent les prénoms de leur premier bébé. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Quand la sainte famille machin croise sur son chemin deux de ses malappris, elle leur décoche hardiment des propos venimeux. N'empêche que toute la famille, le père, la mère, la fille, le fils, le Saint-Esprit, voudraient bien de temps en temps pouvoir se conduire comme eux. Coquin. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Quand les mois auront passé, quand seront apaisés leurs beaux rêves flambants, quand leur ciel se couvrira de gros nuages lourds, ils s'apercevront émus que c'est au hasard des rues sur un de ces fameux bancs qu'ils ont vécu le meilleur morceau de leur amour. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics,
banc public, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes, les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Vous prenez n'importe laquelle de mes chansons, vous pouvez en faire une valse, vous pouvez en faire un fox, vous pouvez en faire un tango, vous pouvez en faire ce que vous voulez. Au lieu de jouer la Marseillaise comme ceci, tadam, tadam, tam, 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 tadam, ben je vous l'ajoute. Tam, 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 tadam, tadam, tam, tam, tam. On fait ce qu'on veut avec de la musique, bien sûr. D'avoir fait, du moins on le présume, un rhume mauvais. La canne de Jeanne est morte sur son œuf et dans son beau costume de plume tout neuf. La canne de Jeanne ne laissons pas de veuf, c'est nous autres qui eûmes les plumes et l'œuf. Toutes toutes, sans doute, garderont longtemps le souvenir de la canne de Jeanne Morbleu. Un bon petit diable à la fleur de l'âge, la jambe légère et l'œil polisson, et la bouche pleine de joyeux ramages, allait à la chasse aux papillons. Bienvenue au MIAM, Musée international des arts modestes, à Sète. Ce musée a été créé il y a 21 ans par mon ami Bernard Belluc et moi-même. Bienvenue ici. Dans mon quartier, pas pour faire le fion, n'est que si moins en couillon. Mon patate, mon savate, d'oiseau, tu prends moins pour un fatra. Brassens, par ses mots, avec des mots populaires souvent, il arrivait à atteindre des sentiments assez élevés. C'est un peu finalement ce qu'on veut faire ici, en nous servant des images de tous les jours. On fait venir les plus grands artistes du monde pour nous parler du quotidien. Tout le monde bat la langue là, pas de bonne parle pas, les autres gagnent pas.
que les Sétois, dont je fais partie depuis deux générations, adorent leur ville. Vous savez, ils trouvent que Sète, c'est plus beau que Miami, c'est plus beau que de partout. Il y a vraiment une vraie micro-société très portée sur les arts plastiques et sur la musique qui s'est créée. On a beaucoup d'artistes qui sont venus s'installer ici. Donc on a une espèce de pôle magnétique, et c'est vrai qu'il y a une espèce d'osmose dans cette ville de 45 000 habitants qui se retrouve avec 3 musées, donc un centre d'art régional très important, le musée Paul Valéry, qui est plus qu'un musée de la ville de Sète, et le MIAM, qui est unique au monde. Il suffit de prendre Baudelaire, par exemple, ou Hugo, pour s'apercevoir qu'à peu près à toutes les 3 ou 4 pages, toutes les 3 ou 4 pièces, le thème de la mort est présent chez tous les poètes, chez Verlaine, chez Valéry. Et tous les poètes en parlent beaucoup de la mort. Je ne suis pas poète, entendons-nous bien. Mais je veux dire que les gens que j'ai lus parlaient beaucoup de la mort. Alors je me suis dit, tiens, c'est un thème comme un autre, la mort. La Camarde qui ne m'a jamais pardonné d'avoir semé des fleurs dans les trous de son émeu, poursuit d'un zèle imbécile. Alors cerné de près par les enterrements, j'ai cru bon de remettre à jour mon testament, de me payer un codicile. Trempe dans l'encre bleue du golfe du Lion, trempe ta plume, oh mon beau tabellion, et de ta plus belle écriture. Note ce qu'il faudra qu'il advint de mon corps lorsque mon âme et lui ne seront plus d'accord que sur un seul point, la rupture. Ah, quand mon homme aura pris son vol à l'horizon vers celle de Gavroche et de Mimi Pinson, celle des Titi, des Grisettes, que vers le sol natal, mon corps sera mené dans un sleeping du Paris méditerranéen, terre, minus en gare, recette. Mon caveau de famille, hélas n'est pas tout neuf vulgairement parlant. Il est plein comme un œuf et d'ici que quelqu'un l'en sorte, il risque de se faire tard et je ne peux dire à ces braves gens, poussez-vous donc un peu, place aux jeunes, en quelque sorte. Juste au bord de la mer, à 2 pas des flots bleus, creuser si c'est possible un petit trou moelleux, une bonne petite niche. Auprès de mes amis, d'enfance les dauphins le long de cette grève où le sable est si fin sur la plage de la Corniche. Oh, c'est une plage où même à ces moments furieux, Neptune ne se prend jamais trop au sérieux, ou quand un bateau fait naufrage, le capitaine ne crie, je suis le maître à bord, sauve qui peut le vin et le pastis d'abord, chat, car ça bonbonne et courage. Et c'est là que jadis, à 15 ans révolu, à l'âge où s'amuser tout seul ne suffit plus, je connus la prime amourette. Auprès d'une sirène, une fan poisson, je reçus de l'amour la première leçon. Ah, valait la première arrête. Déférence gardée envers Paul Valéry, moi l'humble troubadour. Sur lui je renchéris, le bon maître me le pardonne. Et qu'au moins si sévère, valent mieux que les siens, mon cimetière soit plus marin que le sien. Non, déplaise aux autochtones. Ah, c'est tout ton bon sandwich entre le ciel et l'eau, ne donnera pas une ombre triste au tableau, mais un charme indéfinissable. Les baigneuses s'en serviront de paravent pour changer de tenue, et les petits enfants diront chouette un chat, miaou, moto de sable. Ce trou demandé sur mon petit lopin planté, je vous en prie, une espèce de pimpin, parasol de préférence, qui saura prémunir contre l'insolation les bons amis venus faire sur ma concession d'affectueuse révérence. Et tantôt venant d'Espagne, tantôt d'Italie, tout chargé de parfum, de musique jolie, le Mistral et la Tramontane. Sur mon dernier sommeil verseront les échos de Villanelle un jour de fandango, de tarentelle et de sardane. Et qu'en prenant ma butte en guise d'oreiller, une ondine deviendra gentiment sommeillée avec moins que rien de costume. J'en demande pardon par avance à Jésus si l'ombre de ma croix s'y couche un peu dessus pour un petit bonheur posthume. Et pour
roi Pharaon, pauvre Napoléon, pauvre grand disparu, gisant au Panthéon, pauvre cendre de conséquences. Vous en virez un peu l'éternel estivant qui fait du pédalo sur la vague en rêvant, qui passe sa mort en vacances, qui passe sa mort en vacances. On commence par Giovanni. Alain Souchon est là, en place. Pierre Souchon est là. Il a fait les arrangements de cette soirée. Ah, attends, on va le faire en collégial, sur scène. Je veux dédier ce poème à toutes les femmes qu'on aime. C'est un grand pianiste et moi j'admire. Quelques instants. Moteur sur moi, s'il vous plaît, tout le monde tourne. 5, 4, 3, 2. Ma musique préférée, c'est la musique de jazz. Je suis un forcené de la musique de jazz. Oh, j'aime toutes les formes de jazz. Mais c'est assez curieux parce qu'il y a peu de jazz dans votre musique. Mais si, il y en a énormément. Il faut demander ça aux musiciens, ils vous le diront. Je veux dédier ce poème à toutes les femmes qu'on aime pendant quelques instants secrets. À celles qu'on connaît à peine, qu'un destin différent entraîne et qu'on ne retrouve jamais. À celles qu'on voit apparaître une seconde à sa fenêtre et qui, preste, s'évanouit. Mais dont la svelte silhouette est si gracieuse et fluette qu'on en demeure épanoui. À la compagne de voyage, dont les yeux, charmants paysages, font paraître court le chemin. Qu'on est seul peut-être à comprendre, et qu'on laisse pourtant descendre, sans avoir effleuré sa main. À celles qui sont déjà prises, et qui, vivant des heures grises près d'un être trop différent, vous ont, inutile folie, laissé voir la mélancolie d'un avenir désespérant. Chères images aperçues, espérance d'un jour déçu, vous serez dans l'oubli demain. Pour peu que le bonheur survienne, il est rare qu'on se souvienne des épisodes du chemin. Mais si on a manqué sa vie, on songe avec un peu d'envie à tous ces bonheurs entrevus, aux baisers qu'on n'osera pas prendre, aux cœurs qui doivent vous attendre, aux yeux qu'on n'a jamais revus. Alors, au soir de lassitude, tout en peuplant sa solitude des fantômes du souvenir, on pleure les lèvres absentes de toutes ces belles passantes que l'on n'a pas su retenir. Je ne l'ai pas apprise, la musique, je l'ai apprise tout seul. J'ai négligé mes études parce que je passais mon temps avec une musique dans la tête. Et dès que j'avais entendu une musique qui me plaisait, je la ruminais pendant une semaine ou deux ou trois. Puis je l'abandonnais après au profit d'une autre. Mais elle revenait après si elle tenait le coup. Et je passais mon temps à éprouver des espèces de frissons que je n'ai jamais dans la vie ressentis autrement que par la musique. Vas-y, parce qu'il va pleuvoir fort, là. Oui, c'est ça, mais où Thierry? Ouais, je Alors, on se dit quand même, au moment où vous alliez commencer la chanson de Laura de Brassens, la pluie s'est mise à tomber. On va être honnête avec vous. Donc, si l'esprit de Brassens n'est pas là ce soir, moi je ne crois plus en rien.
On y retourne là, c'est ça? Oui, on va y aller sous tente. Pour les mois de la pluie et non pas du beau temps. Le beau temps me dégoûte et me fait grincer les dents. Le bel azur me met en rage, car le plus grand amour qui me fut donné sur terre, je le dois au mauvais temps, je le dois à Jupiter. Il me tomba d'un ciel d'orage. Parlez-moi de la pluie et non pas du beau temps. Le beau temps me dégoûte et me fait grincer les dents. Le bel azur me met en rage, car le plus grand amour qui me fut donné sur terre, je le dois au mauvais temps, je le dois à Jupiter. Il me tomba d'un ciel d'orage, par un soir de novembre, à cheval sur les toits, un vrai tonnerre de Brest, avec des cris de putois, allumait ses feux d'artifice, bondissant de sa couche, en costume de nuit, ma voisine affolée vint cogner à mon huile, en réclamant mes bons offices. Je suis seul et j'ai peur, ouvrez-moi par pitié, mon époux vient de partir faire son dur métier. Pauvre malheureux mercenaire, contraint de coucher dehors quand il fait mauvais temps, pour la bonne raison qu'il est représentant d'une maison de paratonnerre. En bénissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mise en lieu sûr entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste, tant qu'il sème des pas, ratonnerre à foison, que n'en as-tu planté sur ta propre maison? Erreur on ne peut plus funeste. Quand Jupiter alla se faire entendre ailleurs, la belle ayant enfin conjuré sa frayeur et recouvré tout son courage, rentra dans ses foyers, faire sécher son mari, en donnant rendez-vous les jours d'intempéries. Rendez-vous au prochain orage. À partir de ce jour, je n'ai plus baissé les yeux, j'ai consacré mon temps à contempler les cieux, à regarder passer les nus, guetter les stratus, à Norlier et Nimbus, à faire les yeux doux au moindre cumulus. Mais elle n'est pas revenue. Son bonhomme de mari avait tant fait d'affaires, tant vendu ce soir-là de petits bouts de fer, qu'il est devenu millionnaire. Elle avait emmené vers des cieux toujours bleus, des pays imbéciles où jamais il ne pleut, où l'on ne sait rien du tonnerre. Dieu fasse que ma complainte aille tambour battant, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps auquel on a tenu tête ensemble, lui conter qu'un certain coup de foudre assassin dans le mille de mon cœur a laissé le dessin d'une petite fille qui lui ressemble. Passer les dents. J'y vais. Dans l'eau de la claire fontaine, elle se baignait toute nue. Une saute de vent soudaine jeta ses habits dans les nues. En détresse, elle me fit signe
pour la vêtir, d'aller chercher des monceaux de feuilles de vigne, fleurs de lys ou fleurs d'oranger, avec des pétales de rose, un bout de corsage, jolie fille. La belle n'était pas bien grosse, une seule rose a suffi. Avec le pampre de la vigne, un bout de cotillon lui fit. Mais la belle était si petite qu'une seule feuille a suffi. Avec tant de fièvre qu'elle fut toute déshabillée. Le jeu dut plaire à l'ingénue, car à la fontaine souvent elle s'alla baigner toute nue, en priant Dieu qu'il fit du vent, qu'il fit du vent. Merci beaucoup. T'es contente? Ouais. C'est beau. Je suis contente, je suis jamais vraiment contente, hein, parce que je sais qu'on peut toujours faire mieux, mais non, c'était, je l'ai ressenti très profondément en fait. C'est vraiment une chanson de mon enfance, donc c'était important pour moi de la jouer avec mes tripes. Voilà. Le petit cheval dans le mauvais temps, qu'il avait donc du courage. C'était un petit cheval blanc, tous derrière, tous derrière. C'était un petit cheval blanc, tous derrière et lui devant. Il n'y avait jamais de beau temps dans ce pauvre paysage. Il n'y avait jamais de printemps, ni derrière, ni derrière. Il n'y avait jamais de printemps, ni derrière.
sans voir le beau temps, qu'il avait donc du courage. Il est mort sans voir le printemps, ni derrière ni derrière. Il est mort sans voir le beau temps, ni derrière ni devant. Merci beaucoup, merci. Mamie de grâce, ne mettons pas sous la gorge à Cupidon sa propre flèche. Tant d'amoureux l'ont essayé, qui de leur bonheur ont payé ce sacrilège. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. Laissons le champ libre à l'oiseau, nous serons tous les deux prisonniers. Sur parole, au diable les maîtresses que qui attachent les cœurs aux queues des casseroles. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. Vénus se fait vieille souvent, elle perd son latin devant les chevrides. À aucun prix moi je ne veux effeuiller dans le pot-au-feu la marguerite. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. On leur ôte bien des attraits en dévoilant trop les secrets de Mélusine. L'encre des billets d'Oupalie vit entre les feuillets des livres de cuisine. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. Il peut sembler de tout repos de mettre à l'ombre au fond d'un pot de confiture la jolie pomme défendue, mais elle est cuite, elle a perdu son goût nature. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. De servante n'est pas besoin, et du ménage et de ses soins je te dispense. Qu'en éternel fiancé à la dame de mes pensées, toujours je pense. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. Bien que ces vaches de bourgeois, Bien que ces vaches de bourgeois les appellent des filles de joie, les appellent des filles de joie. c'est pas tous les jours qu'elles rigolent. Parole, parole, C'est pas tous les jours qu'elles rigolent.
se trempe jamais dans l'eau, qui se trempe jamais dans l'eau. Faut pourtant qu'elle ait les cajoles, parole, parole. Faut pourtant qu'elle ait les cajoles. Et qu'elle leur fasse la courte échelle, Qu'elle leur fasse la courte échelle. pour monter au 7e ciel. Pour monter au 7e ciel. Et ne croyez pas qu'elle les vole, parole, parole. Les sous qu'elle les colle, elle les vole. Elles sont méprisées du public, Elles sont méprisées du public. elles sont bousculées par les flics, Elles sont bousculées par les flics. et menacées de la vérole, parole, parole. Et menacées de la vérole. Bien que toute la vie elle fasse l'amour, Toute la vie elles fassent l'amour, qu'elle se marie 20 fois par jour. elles se marient 20 fois par jour. La noce c'est jamais pour leur fiole. Parole, parole. La noce c'est jamais pour leur fiole. Fils de Pécor et de Minus. Fils de Pécor et de Minus, Ris pas de la pauvre Vénus. ris pas de la pauvre Vénus. La pauvre vieille casserole. Parole, parole. La pauvre vieille casserole. Il s'en fallait de peu mon cher. Il s'en fallait de peu mon cher, Que cette putain ne fût ta mère. que cette putain ne fût ta mère. Cette putain dont tu rigoles, parole, parole. Cette putain dont tu rigoles. J'ai tout oublié des campagnes, d'Austerlitz et de Waterloo, d'Italie, de Prusse, d'Espagne, de Pontoise et de Landerneau. Mais jamais de la vie, on ne l'oubliera. La première fille qu'on a pris dans ses bras, la première étrangère à qui on a dit tu. Mon cœur, t'en souviens-tu comme elle nous était chère? Qu'elle soit fille honnête, fille de rien, qu'elle soit pucelle, qu'elle soit putain, on se souvient d'elle, on s'en souviendra. La première fille qu'on a pris dans ses bras. Ils sont partis à tire d'aile, mes souvenirs de la Suzon. Et ma mémoire est infidèle à Julie Rosé Toulisson. Mais jamais de la vie on ne l'oubliera. La première fille qu'on a pris dans ses bras, c'était une bonne affaire. Mon cœur, t'en souviens-tu? J'ai changé ma vertu contre une primevère. Que ce soit en grande pompe, comme chez les gens bien, bien dans la rue, comme les pauvres et les chiens. On se souvient d'elle, on s'en souviendra. La première fille qu'on a pris dans ses bras. Toi qui m'as donné le baptême d'amour et de 7e ciel. Toi je te gardais, toi je t'aime, dernier cadeau du Père Noël. Jamais de la vie on ne l'oubliera. La première fille qu'on a pris dans ses bras. On a beau faire le brave quand elle s'est mise nue. Mon cœur, t'en souviens-tu, on n'en menait pas large. Bien d'autres sans doute depuis sont venus. Oui, mais entre toutes celles qu'on a connues, elle est la dernière que l'on oubliera. La première fille qu'on a pris dans ses bras. Merci camarades. Non mais la première fille, ça c'est drôle parce que c'est quelque chose qui a justement changé ma vie amoureuse, cette chanson.
Oui, parce que je peux témoigner maintenant avec pas mal de recul, beaucoup de recul, je dois dire, que c'est vrai, on s'en souvient. Ça n'empêche pas de dire autre chose, mais c'est vrai, la première fille, on s'en souvient toute sa vie. Enfin, moi, je m'en souviens toute ma vie et je crois que je ne suis pas le seul. J'habitais chez Jeanne. Il n'y a pas longtemps que j'ai une maison à moi. Il n'y a pas longtemps, je n'ai vécu chez moi que depuis 1966. Et je vivais chez les amis, chez Jeanne et Marcel. Il s'appelait Marcel l'Auvergnat. Est-ce que vous saviez ça? Marcel, c'est mari de Jeanne, chez qui vivait Georges Brassens, chez qui il a vécu pendant 20 ans. Donc il a écrit cette chanson pour lui. Et ouais, c'est beau. Elle est à toi, cette chanson, toi l'Auvergnat qui, sans façon, m'a donné 4 bouts de bois quand dans ma vie il faisait froid. Toi qui m'as donné du feu quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés m'avaient fermé la porte au nez. Je n'étais rien qu'un feu de bois, mais il m'avait chauffé le corps, et dans mon âme il brûle encore à la manière d'un feu de joie. Toi l'Auvergnat, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qu'il te conduise à travers ciel au Père éternel. Elle est à toi cette chanson, toi l'hôtesse qui sans façon m'a donné 4 bouts de pain quand dans ma vie il faisait faim. Toi qui m'ouvris ta huche quand les croquanteuses et les croquants, tous les gens bien intentionnés s'amusaient à me voir jeûner. Ce n'était rien qu'un peu de pain, mais il m'avait chauffé le corps, et dans mon âme il brûle encore à la manière d'un grand festin. Toi l'hôtesse, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qu'il te conduise à travers ciel au Père éternel. Elle est à toi cette chanson, toi l'étranger qui sans façon d'un air malheureux m'a souri lorsque les gendarmes l'ont pris. Toi qui n'as pas applaudi quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés riaient de me voir emmener. Ce n'était rien qu'un peu de miel, mais il m'avait chauffé le corps, et dans mon âme il brûle encore à la manière d'un grand soleil. Toi l'étranger, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qu'il te conduise à travers ciel au Père éternel. Il faut se méfier avec le temps. Il a joué souvent des tours. Vous savez, souvent les œuvres auxquelles on avait promis une vie posthume ont disparu finalement au lendemain même de la mort de leur auteur. Il n'y a même pas eu de purgatoire pour eux. Ils ont disparu complètement dans la trappe.